Аиԥылара аартуа ақыҭанхамҩа министр Беслан Ҷапуа иазгәеиҭеит акомиссиа аҵыхәтәантәи аилатәара шымҩаԥырго. Ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма астатус шьҭыхуп, уи ҷыдала ахылаԥшра аиҭалоит аҳәынҭқарра ахада. Иҳәатәуп, хәышықәса ирылагӡаны ари ахырхарҭа ала иҟаҵоу шырацәоу, иахьагьы ацҵара иаҿуп. Ҵыԥхтәи ашықәсазы ари апрограмма анагӡаразы иазоужьын 150 миллион мааҭ, уи зегьы ахархәара зун. Ҳазхьымӡаз апроектқәагьы ыҟазар инаҳагӡоит, иҳәоит Беслан Ҷапуа. 600 миллион инеизеиҳаны аԥара абарҭ 21 шықәса инаркны 25 шықәсанӡа абиуџьет иалшеит абри ақыҭанхамҩа аҿиара иазоужьырц. Абри, нас, аҭагылазаашьа иахьа иабанӡа бзиоу абри апроектқәа ицо, иабанӡарыхәои ҳанхацәа, абри аҭҵаара азыҳәан, нас, ҳара уажәы абра акомиссиа алахәу аԥсыра зегьы, нас, хаз-хаз аус шәуеит, ҳара, нас, шәаҳмыргәамҵит, аха ақыҭанхамҩа аминистр аҟны агәыԥқәа еиҿкаан, абарҭ шьҭа мызкы инеиҳаны, абарҭ агәыԥқәа абри апроектқәа имҩаԥысуаз аус ахьынӡауа ишыҟоу апроект ақыҭақәа аҟны ицаны, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион, Гал араион, апрограмма ицәгьамкәа аус ауеит, ҳәарас иаҭахузеи, апроектқәа абра арҭ алахәылацәа иахьныҟәоз иахьа иаарго информациала, ибзиаӡаны аусқәа ахьышьақәгылоу рацәоуп, абаҳчақәа ахьыԥҵәо, ахылаԥшра ахьынӡарҭо, ҳара 21 шықәса азыҳәан иаԥаҳҵаз анаплакқәагьы аус шыруагьы. Ақыҭанхамҩа аминистр иҳәеит абаҳчақәа рыхтра, атехника маҷ ала ацхыраара аҟаҵара уҳәа ахырхарҭақәа шеиуеиԥшым, иҟоуп ибзианы аус анапы адызкылаз, иахьа уи аҟынтә ахашәалаз ауагьы, аилагарақәа ахьыҟоугьы алкаауп, аха ҳкомиссиа ахаҭарнакцәа хаҭа-хаҭала аҭыԥқәа ирҭаан игәарҭоит, иҳәоит Беслан Џьапуа. Аха маҷк, нас, аилагақәа ахьыҟоу егьыҟоуп, уи са саасҭагь шәара ижәдыруеит, нас, еиҳарак араион ахаҭарнакцәа иҟоу абра, абарҭ ацхыраара зауз, ицәгьамкәа иалагаз, иззаламгаз, иара ақьаад мацарала еиқәыршәарадагь иара ахаҭа иаҳараӡак изызку, нас, абри амаругақәа ҳара иазгәаҭаны иҳамаз абри ақыҭанхамҩа иаҭаху апрограмма иаҭнаҳәоз иаазгоз, нас, уажә урыс иуҳәоз апоставщикцәа, абарҭ зегьы, абарҭ инадыркны, абарҭ аизыҟазаашьа аҟны маҷк аилагарақәа ахьааз абыржәы ашьақәыргылара ҳаҿуп, нас, иаҳҭахуп араион аҟынтәигьы ацхыраара абри ибзианы ишьақәҳаргыларц, ҳара ара аӡәы гәыбӷан иҭан, ма акы, цәгьоурак дақәҳаршәарц акәымкәа, аха абри апрограмма абриаҟара, нас асоциалтә проблемақәа шҳамоугьы абриаҟара аԥара анурыжь, ҳара ҳхахьы иаҳгароуп абри анагӡара азыҳәан. Аиԥылара иалахәыз иааркьаҿны ирзаԥхьан шықәсык иалагӡаны ақыҭанхамҩа аҿиара апрограммала иҟаҵаз ахырхарҭақәа ртәы. Араионқәа рҿы 350 проект инареиҳаны иҳадаҳкылеит. Ахырхарҭақәагьы еиуеиԥшым, уи аҵиаақәа рыхәышәтәра, атехника маҷ, арахә ааӡара ахырхарҭа ала, аԥсыӡ ааӡара, ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус ахьадыруло уҳәа урҭ апроектқәа зегьы қәҿиарала инагӡан ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит, иахьазы анхацәа рҟынтәи ирзышьҭоу апроектқәа 150 ишреиҳау, иҵегь аара иаҿуп, уи ала иубоит араионқәа рҿы апрограмма азҿлымҳара шамоу, аха ҳара еилаҳкаауазароуп шықәсык иалагӡан урҭ зегь шаҳзыдымкыло, хәҭа-хәҭала еихшаны ҳрызнеир акәхоит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, ақыҭа иахәҭаку адгьыл иқәаарыхуа изы ари аҳәынҭқарратә программа шыцхыраагӡо, ас еиԥш анхаҩы изхьаԥшра иуанаҳәо рацәоуп ҳәа азгәарҭон. Даара иаҳа анхацәа ирзааигәоушәа убас сыԥхьаӡоит, избан акәзар, 14 шықәса рзы иҳамаз апрограмма 5 гектарк еицны изку ирҭаӡомызт, уи ирацәаны иҟаҵатәын. Иахьа десынк абжа змоугьы ацхыраара ишәҭоит, иаҳҭоит, ҳаицхраауеит. Убри аҿынтә ажәлар, анхацәа, ақыҭанхара зхашҭра зҭахызгьы хәыҷы-хәыҷла иааҳәо иалагеит. Гәдоуҭа араион аҿы, иашоуп, ара ишышәҳәаз еиԥш, иахәҭоу апрограмма иаҵанакуа, аха ауаҩы иааиз, ииҭаху ала ҳаидгылоит, нас абри акомиссиа иалху ирӡбоит излауа ала ацхыраара иҭара. Абри аԥхьа ҳаналагоз ашықәсан, 17 проект роуп араион аҿы иҩыз, иахьа 200 проект еиҳахоу убас иҟоуп. Ауаа еицлабны, даара пату ақәҵаны, нас иазнеиуа ыҟоуп. Араион аанарзаҳалқәа Очамчыра араион есымша еиҳаны, зегь раҵкыс еиҳаны ажәлар адҵаалон, Нас 25-тәи ашықәс азыҳәан 76 миллион мааҭ азоушьҭын, нас агәрагара иоуит апроектқәа, хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 154 проект агәрагара иоуит. Сара хаҭала, нас, сахьахәаԥшуа, абри иара акомиссиагь салоуп, ақыҭацыԥхьаӡа, нас ҩнаҭацыԥхьаӡа сахьымнеиц аҟаӡам. Сара гәахәарыла исыдыскылоит, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, нас аҳәынҭқарра ахада, ҳминистерство, Циба-Ич, шәара раԥхьа шәнаргыланы, ҳколлегацәа зегьы. Са сахьахәаԥшуа, ҳраион аан аҿар рацәаны иаднакылеит абри апрограмма. Ҿыц аҭаацәара аԥызҵаз, ҿыц арра иалгаз, ҿыц ашкол иалгаз ирацәаны иҳадҵаалоит, унеиргьы алыҵшәа убоит иҟаҵаны ишрымоу иара ақыҭаҿы. Еиҳарак нас ҳраион ааны мандарина бзианы ианаалоит, иоуп ақыҭақәа ахьанаало, зегь раҵкьыс арзаҳалқәа ирыҩуа, нас ашәыр, амандарин. Иарбан қыҭазаалакгьы акомиссиа алахәылаҩцәа аххьы мҩахымҵыз ақыҭақәа ыҟаӡам, хаҭала аиҿцәажәарақәа ҟаҵаны, аилкаарақәа иаарԥшыз иабзоурала адгыларақәа зауз апроектқәа рацәаӡоуп. Анаҩс Беслан Циба-иԥа ишиҳәаз еиԥш, даара аинтерес акомиссиа алахәылаҩцәа зегьы ҳамоуп, анхаҩцәа иаадырԥшыз ахархәара, ироуз амаҭәарқәа рыла, убри иадҳәалоуп аԥхьа иргылан иара алҵшәақәа. Убри аганахьала маҷк ирӷәӷәатәуп алеишәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара, уи уаҵәы иаԥшаароуп алҵшәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.